I mi yn bersonol, un o gystadlaethau pwysicaf Cylch y Defaid yw'r trinwyr ifanc, sy'n rhoi'r llwyfan a'r anogaeth i'r genedlaeth nesaf o amaethwyr. A dyma chi un ohonyn nhw. Nawr te, Sara Harris o Landeilo a Mami Siwan. Croeso ato ni. Ti wedi bod yn cystadlu yn y gystadleuaeth hon ers blynyddoedd maith a ti wedi ennill siwgr gymaint o ribannau. Pam wyt ti'n joio cystadlu yn y gystadleuaeth hon? Wel, i gweld ffrindiau a Siwan a trial ennill. Ie, yeah. a beth ti'n goffa wneud wedyn i trial ennill? Beth yw'r top tips sydd â ti? Edrych ar y judge, cael y dafod yn smart, cael y coesau yn gywir a jyst trial dala fe bod y judge yn cymryd sylw i'r dafad. A mae'n bwysig bod y ddafad yn iawn, ond hefyd ti'n cael gwisgo fatha smart hefyd, wyt ti? Yeah. Beth ti'n cael gwisgo? Gwisgo crys, boots, jeans neu tie. Cot wen? Ie. Yeah. Yeah. Mae dyn ni dau yn y cylch sydd wedi credydu. Mae dyn ni'r Beltex, so wedyn mae dyn ni Ianto Hughes wedyn o Gwmhedryd, Llambed, gyda'r Texel Glas. Y beirniaid yn gofyn am y rhubanau. Felly, lle maen nhw am fynd, Sara? Wel... Pa gylch? Lle maen nhw am gychwyn? Fi'n... Wel, fi moyn draw fyna. O, oh, draw fyna. Um, ble mae Henry a Eva, ond mae Eva ddim wedi wneud e. Ond nawr fi'n rhoi ffeith fi gyda Henry. O, ond dwi'n so, meddwl bod ti'n iawn. Dwi'n mynd i'r torddi, uh, mae'n mynd. Wel, arbennig. Yr ribannau yn y gwallt a popeth, yn dyfe? Yeah. Taylor Williams o Aberystwyth. Ie. Yeah. Yn ennill y bencampwriaeth. Edrych ar wen ar yw hyneb hi. Arbennig. Chwarae teg iddi hi. Wel, diolch o galon i chi, na fi gael sgwrs sydyn iawn gyda'r ferch arbennig yma. Llongyfarchiadau mowr i ti. Ti'n oce? Okay? A dyn ni'n gwrando arno ti? Um, fi'n credu. Ie? Yeah? Ers faint i ti wedi bod yn dangos rhain? Um, Sa'n cofio. Spel? Ie. Yeah. Yeah? A beth yw hon? Um, torddi Badger Face. Ie. Yeah. A faint o'n nhw sydd gyda ti gytre? Lot. Gormod, yma? Be, pa mor galed ti wedi gorfod gweithio i ennill y gystadleuaeth hon? Um, Beth ti wedi gorfod gwneud? Um, brysio, trimo... Um... A neud siŵr bod hi'n edrych yn lân ac yn daclus, a bod hi'n bod hi hefyd yn cerdded, ife? Ie. Yeah. Ti wedi mwynhau? Do, diolch. A ti'n edrych yn smart iawn os gael ddweud. Diolch. Da iawn ti, llongyfarchiadau mawr. Diolch.